zuwa soya komanso ntedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Ndikwendera ni program inanso ya Gwede pompano pa Mibawa television pamene timakhala ndi nkhani zikulu makamaka kugwedeza zomwe zikuchitika m'dziko muno komanso ngakhale zina za maiko ena. Msiku la lero muli ndine Tiwonge Nyirenda ndipo ndili ndi mzanga apa Steve Kondwabanda. Moyo wabwino? Moyo wabwino. Eti? Kwambiri. Tiyamike kuti tili bwino. Ndithu. Nkhani zomwe mwabwera nazo msiku la lero zikoni kuti ndizikulu. Kosati mwabwera nazo uli mundifuse. Tabwera nazo. Mwabwera nazo uli mundifuse. Ndizikulu. Ndithu. Koma ngati pali zolengeza tisanayambe. Zolengeza lero tibe tingopereka moni kwa osamene mukonda program iyi. Chabwino. Ndithu. Tavatse moni. Ndipo takumbotsa kuti ndale sitidya. Ndipo ndale ngamodzi. Inu ndine moyo wathu chimozimozi. Koma iwo pano wawo wasintha. Wasintha. Tidayika pano kuti moyo wawo ikatani? Ikasinthe. Ndi galo wawo yemwe yakudya za nshopu. Inu ndine moyo wathu chimozimozi. Ndikuzani sugar upitira kusowa. Inu ndine tikugola bebalaini. Ndwandale tumamuona amene munamika pampando makhala palaini mafuta. Libe. Amangoimbiridwa phone. Olo kangothirisa mafuta. Yesa akuziziwaso. Chisankho ndikungopangisa kuti miyo yanthu enake. Mukayike pabwino. Kwambiri. Basi. Asankhane akhale pabwino. Basi. Ndipo zimachitikira. Bambo Kondwabanda tiyambe ndi nkhani ya Blantyre Water Board. Mkulu wa bungwe la Blantyre Water Board amene wa Ayeremia Chihana makamaka anawapanga suspend koma kuti atenga court injunction. Mutipo chani pa nkhani imene? Zinayamba mphekesera weekend yapitayi. Mphekesera manong'onong'o yayi mkulu wa Blantyre Water Board khangata muyimisa ntchito atanakana kuvomereza contract ina ya ndalama zokwana $1 million. Kupereka ku kampani na dziko la Zambia kuti ipereke mamita amadzi zinaliphekesera. Zomwe zinalibe kutsimikizika bwino kulikonse. Ora inake kuti tayimbira sanayankhe kalikonse kumasora akuluakulu poti palibe panalankhula koma zinaliphekesera zomwe zimatani zimayenda. Dzulo taona communication kalata yokuti mkulu wa Blantyre Water Board amene wangotha mwezi umodzi amene ali pa contract yoti zatha 2029 amuyimisa ntchito. Muyimisa ntchito zifukwa zakezo umatuka zona mati zopatsa jenga. Kwambiri. Kuti iwowa ayimisa ntchito pasifukwa sikisi. Pasifukwa sikisi. Akuti kubangwe kumafuta madzi. Ngati mkulu wa Blantyre Water Board apita kayendera. Ndikoleranso amavuta kwambiri. Adalonjeza anthu akumeneko kwapatsa lini waulere. Kuderatu kuti kukhuzidwa kolera. Kwambiri. Blantyre Water Board patsani lini waulere. Ulere komanso ndimamva kuti madzi azitunga ku aulere kwa mwezi. Chifukwa cha chimenecho akuti sadafuse a board takuyimisa ntchito. Adanena foti madzi kuno akhala kuvuta. Ankati kayatunga mwezi kakomawika ngati ulere kudzera ku makioski. Atifa cha chimenecho sunafuse board takuyimisa ntchito. Akutenga maganizo ake. Akuti analera kuti amene ali ndi ngongole. Mariazi ku makioski amene kuli kolera kunafuta kolera. Amene wati kuganizirani tikaone kuti mina tipake khaso ngongole imene muyambireso bwino bwino. Atifa cha zimenezo sunafuse board takuyimisa ntchito. Chilango. Akuti galimoto kati kamoto bada apatsa adayendera munthu wokuti sololezedwa. Ati so staff wa Blantyre Water Board. Afa cha zimenezo board yakuyimisa ntchito. Akuti munthu wina usagwira ntchito kumeneko anapeza mwayiona ma document a meeting. Komanso kulowa ati accessing a building ya Blantyre Water Board. Chifukwa cha zimenezo takuyimisa ntchito. Akuti anapanga zokuti akuti kaya mmodzi mwa ogwirizira udindo wa ma directors amangidwe kasuzoti pasifukwa zanji ati mosafusa board
Pasifuka za zimenezo takuyimisani ntchito. So chifukwa choti adapita kudera kome kumavuta kolera. Ndikuwauza anthu kunena kuti tikuthandiza ndi lino waulere. Adala kuitsako pya. Anaiza umunthu wawo osati kupanga consult board. Adala kuitsako pya ku board ya plant order board. So anazivuta. Zovuta. So anapita ku court komwe atenga chiletso komanso koto ndi pakhale aunikire nkhani imene. Ngati nkoyenera pasifuka zimenezi zomwe ayimitsira ntchito. Ndi pakali pano abwereranso ntchito. Komano maudindo ngati awa akakhala kuti akuuza kuti akupanga suspend makanga ndi chilengo kuchotsera. Kena kwakhala ku nyumbako umongona kalata yakubwera kuti atani basa kuchosa. Koma zifukwa zeni tinene chilungamo si zimene zizakulolini izi yayi chilipo zimwina ndi zifukwa za ndale kapena chifukwa chena akuluakulu amala akudziwa zifukwa zeni si zizakulolini kuti munthu kodi anakapereka kulolini china kachoka message chimali cha DPP kuti chanizira kwambiri anakhala ngakhaso mapiro amazi amana kachuka ndi professor Tapita Mthani kuti president amene anakakhala kunena kuti tupatsani madzi mwezi ulere anakachuka ndi professor Tapita Mthani anakakhala nkulu kuti amoyo wabwera zifukwa zaje si izi yayi kuseliko chilipo ndipo tichimva cheni chakuchipindacho komano zikupereka chiopsezo kwa ma CEO awawa ni mabungwe omwe ndi aboma omwe amakhala opanga report kwa boma kwambiri. So anthu amene ali kumabungwe amene wawa amakhala ndi mantha kwambiri kuti kodi ndigwira bwanji ntchito so fota akhala ndi mantha kugwira kwa ntchito mupeza kuti makampani ambiriwa sapanga phindu amapitira kulowa pansi chifukwa kuti wina wake kupoti siyapompo koma izi sizifukwa zokwanira zifukwa sikisi zachulipa sizifukwa zokwanira sizifukwa zokwanira angofuna akungoti tipeze kuti ndi chani kuti cheni chani koma chilipo chilipo afa munthu anakhala kuti zimene zicho zapangidwa implemented kwapatsa anthu kulino ulere madza ulere kwa mwezi dzina la munthu ali kadapita patsogolo aliyense kunakakhala ali pamene safuna kuchokesa dzina munthu ali ndi munthu ukapasa suspend chifukwa chokuti uwanena zoti dzina munthu ali kadapita patsogolo akatero chilipo chili kusaliko tichimva apa Steve tisunthe poti nkhani zili ku court imene unafotokozera muja nkhani ina ndiyokhuza akunkuyu amene anali former previous tinene kuti minister wakale akunkuyu akuti apanga dismiss mada claims kuti iwo anaphapo munthu asusa Moses Kunkuyu ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha MCP campaign director komanso ndi chief whip osungitsa mwambo ku chipani cha Malawi Congress anthu ankafuna kuti akhale leader of opposition kwambiri komano dzanja lidagwera ena koma chifukwa chomwe anthu ankafuna kuti akhale leader of opposition mwina anthu adachiona ndi mfundo zazikulu amataka amalankhula modekha komano muchilankhula chinthu chicha moveka alese kukhala chete komatu apa pakulankhula weekend yathayi kunali msonkhano wa DPP ku Bangwe nde akuluakulu ena adayima msonkhano limongotchulira kwambiri dzina la Kunkuyu simachulira la leader of opposition simachulira za simplex chola simachulira za chakwera ya chipani cha MCP chimachulidwa akunkuyu timuse Kunkuyu azilankhula pang'ono Kunkuyu ali ndi mulandu wa mada nde adauza amene ali guest of honor kuti mukapita bwana makape amene wamusakasekerere akunkuyu makape nthawi zino sadachule kuti kodi akunena kuti akunkuyu ali ndi mulandu wa mada adapha ndani ifenso tonse sitikudziwa koma titafunsa Kunkuyu kuti mudaphapo munthu adatiyankha kunena kuti iwo osanambepo apha munthu chabwino ndipo sanambe pavulaza munthu wina aliyense ndipo nthawi yodziwa chilungamo ikubwera pompano kuti anthu adziwe chilungamo chenicheni osachidwapa iwowo anasankha kutumikira Malawi kugwira ntchito yotumikira Malawi iwowo agwira ntchito mwa Malawi chifukwa chokuti amalipira malipiro awo paja ndi phungu wa nyumba ya malamulo so iwo ali kumene kuja kuyimira Malawi so china chilichonse chomwe chikuwaphinja Malawi iwo alankhula chifukwa chokuti Amalawi iwo ndoma amalipira malipiro awo pa mwezi chabwino akuti njira yabwino yomwe angachite anthuwo sikudzera kwa opseza
komano kungonisira kuti miyoyo ya Malawi isinthe. Miyoyo ya Malawi ikasintha iwasiya kulankhula zoona zenizeni mene Malawi akutani akufunire fond anatokota Steve mwina ndikudule pa press briefing ya last week ya MCP akunkuyo anayankhula pankhani za mafuta mwaona anayankhula za mafuta mene zokukhalira yeah mbe akuti kwaopseza kuti amangidwa kaya kuti avulazidwa pa moyo wawo izo amakumana zoteire pa moyo wawo iwo amopa Mulungu yekha ndipo kunena kuti athana nawo simene anthu akuganizira kuti zingakhale zophweka chabwino nawo muliliu sizo mabukuganiza kuti zingakhale zophweka ndimene alankhulira kunkuyo so ndi munthu oti akamalankhula mmene makambira za press briefing anthu amatha kumvera komati pakuyankhulidwa chakuti koma izo ni ndale koma inake wakana amene ali ndi umboni apititse ku polisi basi so pandale mafuna kukhazikana chete kundale mumalimbana ndi mtengo omwe uli ndi zipatso kundale simulimbana ndi kape ena walibe nawo so kundale akamalimbana nawe ndikuti ndiwe dolo ndekuti aona china chake kunena kuti uyu atibaya uyu afuna zitibaya so kumakhanjira zambiri zofuna kukhazika kwesera kukupezera milandu kukufufuza ndithu kuti akufufuze milandu akupezera milandu injo makhala chete umaopa ano kuti ndipanga chakoti so izo zimatani zimachitika mundale koma inake wakunkuyo akuti sakutani sakuopa ndipo sanaphepo munthu ndipo sanavulasepo munthu koma anthu ngati muli ndi umboni mpite nawo ku polisi apite nawo basi akaitanidwa ngati zili zoona yes koma inake akuti anthu kwamba a moment of truth is coming very soon anatero ife tidikirira a moment of truth kuchokera kwa kunkuyu Steve tisunthe tione nkhani yomwe a vice president maka Jane Answer anakagawa chakudya kumeneku ku Blantyre konkuno ndetimve kuti kodi apangiranji zimenezi Steve Dr. Jane Answer vice president wa dziko la Malawi tifune tisafune ndi vice president watu tinamusankha tiaponde kati titani ndi dzanja la Mulungu lidaloza pa iwo ndipo palibe adadziwa kuti tsiku lina Jane Answer adzakhala vice president wa dziko la Malawi tsogolo lathu amalidziwa ndi Mulungu yekha chobwera mawa kuti atiwonga adzakhala pakuti ndikukamba izi 2019 anthu adayikira malire anthu adanyoza masada zoti kodi muzaka 6 zikubwerazi kudzakhala chani moyo udzakhala utani Mulungu akukhozera zotani so pamoyo wanu musamataye mtima ambuye anatidziwa tisadabadwe koma ndiyambire kunali msonkhano wa Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry Business Leadership komwe adaitana ngati mlendo olemekezeka lachinayi komwe analankhula zinthu zina zabwino kwambiri zinthu zokuti titazitsata makamaka ngati kudziko komanso kumbali ya chuma komanso kumbali ya private sector zikhoza kusintha kaganizidwe kathu komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino analankhula kwambiri pa nkhani ya zovuta zotsamwitsa zomwe zimakhalapo pofuna kukonza chuma cha dziko kapena makampani kapena miyoyo yathu ananena kuti kusapanga zinthu pa mbalambanda transparency and accountability ndi chinthu chimodzi chomwe chikupangisa kuti ndondomeko zina zofuna kupangira implement zinthu zina za chuma kuti zizitheka yes pakumakhala slow progress mwina ma sectors angapo a economy chifukwa chokuti anthu amasunga zinsisi kapena kuphwanya ndondomeko zina kapena kusafuna kuyika zinthu pa mbalambanda mwina kampaka zifukwa zomwe iwo akuzidziwa kuti zibwere podani poyera anakamba nkhani ya trade deficit komanso mwina ma industry athu kusapanga zinthu zokwanira kuti tigulitse kunja tipeze forex anakambanso nkhani ya vuto la forex mene tingathanirane nalo mene tingapangire ngati dziko fa ma challenges ambiri dziko munomo chomwe tubweretsera chomwe chikutibwezeretsa mbuyo kwambiri ni nkhani ya kusowa kwa forex
Anakamba sonkhaniyo ya ija ya value addition. Maga pa mbewu za kumunda. No, timangolima nyemba. Kungozilima nyemba basi kuzigulitsa mwantundotero. Kotoni kungogulitsa mwantundotero. Timafunika kuti chinthu chatikapanga. Tichipange process yabwino, tizike ka makatona bwino, tizike zinthu zijapo kuti zili pabwino ndi mtengo wake ukhala utani okwera. Mbona moti tomato uja mwina tingotumiza South Africa ngati tomato tikhoza kumika ka mabotolo, tikhoza kumika ngati tomato sauce kumene kucha mtengo makhalosiyana ndi tomato yemwe timagula. Zathu aja chimanga chija amachipanga ma cornflakes, motumiza chimanga chomwe atumiza ma cornflakes. Timaona chokazinga chimene. So ifeso zimene zikhoza banga thoji zija kumazipanga process yabwino, kumazitumiza kati zikazingiratu, kati zitani. Maorange aja munaona maorange timatenga South Africa isamangobwera amakhala kuti ayika zimabagi zabwino, ayika grapes aja zimene zija zimakusoti zinthu ziyantengo nani ifeso ngati dziko ndiyo mamalimbikitsa kunena kuti zinthu ngati zimene zizi tikuyenera kuti tizione value addition pakatundu wathu mtengo wake makhala okwera kwambiri. Anakamba sonkhani kuti tioneko nkhani ya fertilizer production komanso nkhani ya mankhwala. Mankhwala ina kodi silingapange mdziko munomo kapena zipangizo zina silingapange dziko fa nthawi zonse tikungoyitanitsa pamene mina dziko lino ndikuthekera kuti zinthu zina zikhoza tani kusintha kupanga anali kuma reforms. Kodi kuma reforms kuja mudasuthiranji because ndi mayi amene amadana mkatangale kwambiri, ndi mayi amene amafuna ntchito yabwino, amatsata malamulo ndipo akakupasa chinthu kuti chitheke tsiku lakuti amaonesesa kuti chinthucho chitheke. Mene ili ni civil service yathu imafunika ngati mene ali ndi maijena sawo munthu wa straightforward basi amwene ku civil service kuja kapena kuti anthu ogwira ntchito mboma kuli anthu anamera mizu onena kuti iwowo sasunthika nde akakumana ni munthu kuti sali wiki nde amamuonerera chifukwa dziko linolota sintha anthu andale ndikuzani vuto silimakhala president, vuto silimakhala nduna pena, vuto silimakhala regional governor, koma mbomamo umu muli anthu omwe anakhazikika amapanga zomwe akufuna ndipo alibe mantha anamera mizu kuti ine silingasunthidwe. Munthu amene amafunika kumene kuku kuti apatseno kuwajegemesa amene ajawa kuti aone kuti hopa bwina munthu maijena saja munayika kumala bwino chomwe mudachosera kuma reforms kuja ndijani fani munthu amene sasekereza pachani pankhani yakatangale chomwe wafuna kuti ichi chichitike ichi ndi basi ukona so komano kumene kuja anthu otero nakhauti amadana nawo ndikwanenera zifukwa zosiyanasiyana koma profesa mudakabwezeretsanso kumene kuma reforms ngati kuli kotheka chifukwa ndi kuti kumbali ya ma reforms ija plus ma reforms anachita chilimaja kuti apangidwe implement sakufunika munthu awedewede afunika munthu oti nati kamakamba za public sector reform ifunika munthu olimba mtima ndonena kuti inewo lokatangale ine ndikufuna ichi chimene ali maijera sachi kwambiri. Munandifunsa nkhani ya charity work anapita kuchileka kwatiye kuntaja komwe athandiza kudzera ku bungwe lawo la Jenasa Foundation ngandisakulakwitsa mawanja okwana 1700 ndipo akulizo sindale koma ni ntchito za chifundo anachita kupemphedwa ndi atiye kuntaja kuti apite akathandize kumeneko. So apereka magalasi am'maso kwa anthu 319 ovutika, apereka ufa, anapereka ndiwo komanso anapereka zipewa kwa anthu amene anikhungula cha albino ndi zina zowathandiza komanso katundu wina kumakoda kuti athandize anthu osiyana-siyana. Ni ntchito yabwino kwambiri andale ambiri muli maudindo chilowere ndi palibe ntchito ya chifundo chomwe mudachita ya charity palibe munachita polo pa charity chapafupi palibe chomwe mudachita koma akati kunyamula makofini kumangopereka mukudikira chisankho ndithu ukakhala pa udindo iti amike kumaganiziraso anthu eno ovutika ambiri ino palibe chomwe mwachitapo cha chifundo chiwinireni olo cha chikhumi simudapereke thandizaniko nenake olo likinaniko ni fees ana amasini katenjera chisankho chomwe achita vice president ndipo basi ndalama zanu mungothera kugula zakudya za agalu galo anasintha zakudya kopi wawo anasintha zakudya akumalowa mmashopa akulu akumakhaji jumbo china chake 50 kg zakudya za agalu tengo wake umakosa thumba la chimanga ndegalo mamaliza icho 3 days Steve usatisekese Steve tipumulire kaendi nkhani imeneyo bwanji tipumulire program imeneyi ya Gwede
Gwede. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso ntedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Tokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Ndikulandeni mu chigawo chachiwiri chomwenso chili chotsiriza mpulogalamu imeneyi ya Gwede mtsiku la lero tikukamba nkhani zikuluzikulu ndi bambo Steve Kondwa Banda amene ndithu anafotokozapo nkhani yokhuza amene wa Yeremia Chihana omwe ndi mkulu wa bungwe la Blantyre Water Board amene anapanga suspend koma akatenga ndithu injunction. Ndinangokambaponso nkhani yokhuza Dr. Jenansa amene anakathandiza anthu ovutika konkuno ku Blantyre wagaira chakudya. Apa tipitirire bambo Steve Kondwa Banda munandisekesa kwambiri. Mukuri anthu akugula zakudya za galu. Anthu agula mandambiwa. Ali pa mipando akusangalala ndiwo anawo agawa anasintha manyedwe. Ukagula chakudya chopasa thumba la chimanga kupasa galu. Zili ndalama kwalemera zimenezo. Olo muthandizira anthu achifundo pena. Ndizanu ndikudziwa. Koma pena pakeso makoswesemu, maodemu, maderamu. Kwambiri. Muli anamasiye. Muli anaoda kuvutika fizi. Machida kwaona kuti awusapota alibe. Sapota ndi ndalama zingati. Ndukuzanya. Achigulile. Akusowa zakudya. Kungu akumbukirako. Wakumbukirako. Mukati mwachita chabwino kwambiri pamwe wako. Kwambiri. Tipitirire akuti boma likugulisa ndege zikukhala bwanji. Khalele mnongo ndizi zimusanaye koma ndikamba mwa tsatane. Sindikamba mwa tsatane koma ndikamba mmene ndinayitsatira. Chabwino. Ndimphekesera zomwe zinamveka. Zaka 17 zapitazo. Chabwino. So akada kugulisa ndege, soda kugulisa ndege za Malawi, za ya Malawi. Zaka 17 zapitazo. Kukamuzi International Airport kudadera ndege. Eni ndege yosapezeka mpaka nalero. Koma inatera ndithu. Ndege idongotera ainakeo ndikuisiya ndikusowa. I think it was 2009 or 2010. Kote 17 years ndichokera pakati pa 2010 I think zaka zimenezo. Ndege imeneyi registration number yake phekesera zimati inali 3X GFR. 3X GFR. Inapeza kuti yalowa airspace, regional airspace ya maiko ngati Tanzania, kwambira Kenya, Tanzania, Mozambiki. So 3X amata nthawizo nena kuti ndege imeneyi inapangidwa register ku Guinea, dziko la Guinea. Ndiyo pangidwa dziko la Russia yonyamula katundu. Ndege imene sinali yonyamula anthu. Inali yonyamula katundu yopangidwa dziko la Russia. Komano inali 3X GFR 3X yo ngati ndisakula kuitsata nthawizo kuti inapangidwa register ku Guinea. Chifoti ndege inayonse makhala registration number yomwe imanena komwe ku indegeyo yachokera imwe banga identify. So kawiri registration number imeneyi ena mailemba ku mapeto kwa ndege kuja pa chikhope chimapita chonchijija imakhala pamene paja. Pena mathawilemba mbalimo komano paipa jambo pomwe pamaonesa. So ngati Malawi ndi registration number yake ndege zake. South Africa chimozimozi. Ngati mwachisanzo mwina Israel. I think Israel imayambira 4X chakuti. Ndoti ndege mema zoti inapangidwa dziko register dziko la Israel. I think South Africa ngati sakula not South Africa, USA. I think imayambira eni ngati sakula kuitsa. So iyi imaonetsa kuti 3X ndekuti ndi ya dziko la chani. La Guinea yopangidwa kulasha yonyamula katundu. Iyo inapeza kuti inapempha kuti itere ku Kenya. Koma dziko la Kenya linakana. Ponenga kuti certificate ya ndege imaonetsa kuti ndiyo panga expire.
itatero idapitirira idafika mdziko la Tanzania idapereka pemphero lomwelo dziko la Tanzania linakana komanso dziko la Mozambique linakana inabwera airspace ya Malawi mwamba mutidagawana kuti malire ndi awa mukalowa uku muli Malawi mukalowa uku muli Mozambique ndena joka airspace ya Mozambique kan Tanzania ndikwa space ya Malawi inapanga contact air traffic control ya kuno kufuna permission kuti itere Malawi air traffic inakana kuti musatere chifukwa chokuti certificate yanu ndiyo panga expire zimene zozo pa malamulo azamlengalenga aviation azandege sizimatani samalola koma ati mapilot aja muphekeserazo zimamve kuti mapilot aja anapempha kunena kuti iya ife mutilole tili pa tasanifiwe lochepa tikhoza kugwa ndipo tengera zimene zozo kuti it was emergency situation for safety reasons mene malamulo awo aviation amauzira anayilola kuti iime idatera pa Kamuzu International Airport idatera ata pilot adapempha kunena kuti apite kai ku hotelo abwera mawa kuti mawa aja abwere idzanyamuka pange zina mawa alo apilot adaso adakwera khanga ndegenda kupata musadero akona ku hotelo apilot azungu khanga ndi zungu akuwadikira wasowa pa miezi ina patatha miezi ngapa kunabwera anthu ena omanongo bwera kuzachosa mu engine mudegemo ndi equipment ina kunena kuti tikukakhoza kai tukapanga repair linali ndi vuto pachafiwiro anali ochepa atatero omwewo sanabwereso dziko la Malawi linayesa kuwapanga contact anthu amenewa famu kayimisa ndege pa airport pa jama charget kwauza kuti ndi mabilu awa mwina kuti mupereke palibe amayankha anazipanga folo anthu mpangana samazwi kuti ndege inali yandani pali mabilu kuti apereke kuti ndi yandani nokhanga tikunokwanga kutengerapo mwayi ngati uzachitaya chinthucho ponama kuti chinthucho fiwero ndochepa koma azazula mu ndekhala zaka 70 nde anthu ena aso basi khanga na malo amo sinawso kumazula zona nde akundilande kuli ndege ugulisa mwina muifuna kuti nangasi boma lufuna kuti ndipange cover ma bills ake mene chinakhala mu makhala security kunali nkhani ya Chani nde amene akuchifuna akutsatsa mkhoza ena akachigula chisambisa hotelo kuti naona comment ena mkhoza akugula muzuluka nacho usiku afiti osamangokwera afiti ena nomokwera lichero kulibe Steve ichi ni chote muzikwera takaguleni chinji muzikwera cheni usiku cha ufiti kulibe malamulo ufiti kulibe koma tena kama nama kuti alipo koma ngani yayikulu ndiyo ena manena pa social media kuti even mapoto ake atakha olimba chinthu chimba ndilande ndix akachinyamule akachisenze poni ndilande khozo yulusa iwe zango beza yatera zilili makamaka so ndofunika songona ndondomeko zathu chifukwa khanga dziko lino nthamale onerera mumamva ino kunena kuti ku state of music kule anthu ena amatha kutenga flag ya Malawi kuika pa masitima kumaoneka ngati kuti sitimayo ndi yanyamula mafuta Malawi komayi so izo ndi system yathu ena pake indiki amayonerera kwina koseko bwanji sana nami kunena kuti tigwa ti mafuta ndoche anakaganizira kutali anakamba kutera kukenya kumekuno then I think ndofunika kuti kuli kwina kwake komwe dziko linolo so kuti system is weak koma kula anthu ena akama malandira ndalama kuti zina zake zichitika mosavuta komanso ngati dziko sitimatsata zinthu sitimaika ma controls timadana ndi kutsata malamulo kwambiri machitsanzo kudana kutsata malamulo kwina ndikukuuzani kuti stadium imusasewere kupita kukasewera koma ndikufuna kuti mukasewere mwe uje kusatsata malamulo basi hani ayingono kwambiri ichi ndichoipa musapange chakuti koma ena makula mtima ufuna kutsata malamulo ndi vuto lomwe lili mdziko muno ndikufuna munthu amene akutsata malamulo timatenga ngati ndoipa kuti amene ndoipa ofoira unaona mukakhadi hedo amatsata malamulo pa sikulu amanena kuti ndota olaphunzitsa amene amatsata malamulo ndota ndovuta gada amene amakhala amafuna kutsata malamulo lokupatala kuja kuti half 7 nonse tuluka mumanena kuti ndota ndovuta amene ndovuta afuna kuti tsata chani malamulo ndi mafuna kuti mibitse dziko linolo kuti liwongoke ndikufunika kankhaza kuti malamulo azitsatidwa basi chokacho koma kugulisa ndege ikhozo kagula
Chewino babo Steve Kondo Banda timalize ndi nkhani ya mlandu wa Vitumbiko Mumba komanso Jesse Kabwira zili pati zimenezi. Mlandu umene wayamba wemisidwa kaye mpaka na pa 1 June pajada hamanka akuti adanena kuti we got this ati chisankho chasadaulutse pa press briefing inde ati we got this basi yeah. Mlandu udakwana ndi boma mpaka na pano sitabwetsepo mboni ndedzolera bempho mboni sidabwere ndi amajisira apatsa pa 1 June uli mboniyo ibwere ndi zovuta saseke zili ku court basi tisiye pomwepo bambo Steve Kondo Banda we got this we got this so ambali ya Mumba malo yawo afuna kupempha high court kuti akufuna ule mlandu umene umwina upite ku constitutional court ukhale constitutional case chifukwa chokuti malamulo ena akugwiritsa ntchito akuti aboma pa mlandu umene ndi malamulo okuti mbuyo mu makoti ananena kuti malamulo amene muzigamulo zawo soyenera ndetimva kuti ndizotani makamaka we got this inavuta tu friends imene kuti akuti achitenga chinthuchi asanachitenge zovuta aisankhule zambiri kwambiri ndindikira mboni ya boma nde izi zapereka mbono kuti chani koma zonse tidzamvera limodzi tidzakuza kuti mboni ya boma pa we got this imati chakuti pa 1 June makamaka apa ndi pamapeto pa program imene ngati zilipo zolengeza titseke nthawi sili mbali yathu zikomwambiri palibe cholengeza palibe cholengeza koma kukhala CEO kapena DJ wa kampani ya boma ndi mavuto tendere ulibe ndi chilango akuluakulu ndi chilango ndi pamwamba moto pasi moto kamuzoona kuyendera chi VX koma mutu makula azichita kuopa kuchita chinthu ndipange chani ndi pamwamba moto pasi moto bola mwana akuphunzira ku high school basi bola ali ndi ataimu bola test TV akwalipirira koma zilango tendere zilango zovuta chebwino tathokoza amenewo ndi bambo Steve Kondo Banda kugwedeza kuzukuta nkhani zosiyana-siyana zomwe tinabwera nazo mtsiku la lero tikuthokozeni from makhaba amenepo tsiku lilonse kuonera program imeneyi ya Gwede ine ndi Tionge Nyirenda ndimthokoza amene amadula zithu zosiyana-siyana program imeneyi Sotin Maziopa. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyana-siyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso ntedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.